castello fiabesco la scuola è finita io e adrian vogliamo andare sui go kart fratellone ti voglio bene fratellone che fai di bello oggi? non so cosa farai tu ma io vado sui go kart con adrian anch'io anch'io selina ma sei troppo piccola per i go kart ma ci voglio andare bene ma mentre io e adrian siamo sui go kart tu giocherai lì vicino va bene grazie a tutti grazie a tutti Grazie a tutti Benissimo No Non ha funzionato Riproviamo E... No Ultima volta Se non funziona Non ci provo nemmeno Dai No E va bene E' stato bello Mi è piaciuto un sacco Mi è piaciuto un sacco Mi è piaciuto un sacco